أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدنا علما وارزقنا فهما الحمد لله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Hari ini, pada kali ini saya Suhailin bersama dengan anda dan saya hari ini akan memperkatakan tentang 11 ya. 11 kelebihan orang yang bersedekah pada bulan Ramadan beserta dengan dalil-dalilnya. Tuan-tuan Ramadan yang dirahmati sekalian, rakan-rakan sekalian. Saya akan sampaikan 11 kelebihan bagi orang yang bersedekah pada bulan Ramadan dengan dalil Al-Quran dan hadis. Kita kena ada Al-Quran dan hadis yang mendukungnya ya. Yang pertamanya, kelebihan bagi orang yang bersedekah pada bulan Ramadan mendapat pahala yang berlipat kali ganda. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Dalam hadis riwayatnya, barang siapa yang bermaksud, hadis Rasulullah SAW yang bermaksud, barang siapa yang memberi makan kepada orang yang berbuka puasa, memberi makan kepada orang yang berbuka puasa ini, maka baginya pahala yang sama dengan orang yang berbuka puasa itu, tanpa mengurangi pahala yang berbuka puasa itu sedikit pun. Ingat, dalam hadis ini kita tahu bahawa orang-orang yang berpuasa ini pasti pahalanya amat banyak. Dia punya pahalanya akan banyak dan berlipat kali ganda. Contohnya pada hari itu orang berpuasa itu membaca Al-Quran. Satu huruf Al-Quran Allah bagi dia 10 pahala. 10 pahala kan. Kemudian hari itu juga dia bersedekah. Hari itu juga dia buat macam-macam amalan yang kemungkinan dia mendapat pahalanya berjuta-juta banyaknya pada seorang. Maka kita ini tuan-tuan, apabila kita kita ada rezeki sedikit, kita beli kurma, beli air ataupun apa-apalah untuk dia berbuka puasa. Maka apa yang kita akan peroleh. Maka Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis ini mengatakan bahawa dia akan mendapat yang memberi makan berbuka puasa kepada orang yang berbuka puasa ini dengan sedikit sahaja yang kita bagi kepada orang yang banyak amalnya tadi itu, Allah akan bagi dengan kita, Masya Allah. Kan sama, tanpa mengurangi pun pahala orang yang berpuasa tadi. Masya Allah. Yang kedua, ya Allah Subhanahu Wa Taala akan membuka rahmat kepada orang. Allah akan membuka rahmat, pintu rahmat dan pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah membuka. Sedekah itu kata Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sedekah itu dalam hadis inilah, sedekah itu dapat menghapuskan dosa sebagaimana air memadamkan api. Masya Allah. Hadis riwayat Ahmad. Maknanya Allah Subhanahu Wa Taala, orang kita bersedekah. Sedekah tidak semestinya menggunakan kita bagi makan sedekah, tapi kita bagi sedekah kepada orang-orang yang memerlukannya di bulan Ramadan ini. Okey, banyakkanlah. InsyaAllah Allah otomatik rahmat itu akan Allah bagi kepada orang yang bersedekah. Yang ketiga adalah membantu sesama yang memerlukannya. Kan, membantu. Jadi dan dalam surah Al-Insan ayat 8, dan yang bermaksud, dan mereka memberi makan yang meminta-minta meskipun mereka menginginkannya sendiri. Orang yang minta-minta ni kan kita bagi. Kita pun mau. Kita akan bagi mereka sedikit pun tak apa, tiada masalah. Maka itu kelebihan bagi orang yang bersedekah pada Ramadan itu, ialah kita membantu mereka lah, dapat membantu mereka kan. Pahala itu kumpulan dapat. Yang keempat adalah dengan bersedekah itu adalah dia akan menyucikan kita punya jiwa dan harta. Harta kita ini, kita dia tahu dari mana sumber dia. Kadang-kadang sumber yang kita tahu kan. Jadi kita untuk mensucikannya, kita bersedekah. Dalam surah Al-Furqan ayat 67 yang bermaksud, dan mereka yang apabila membelanjakan tidak berlebih-lebihan dan tidak pula kikir, dan adalah pemberian di antara itu di tengah-tengah, yang adil lah. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita harta, kita sedekah ataupun bayar zakat fitrah atau bayar zakat pada bulan Ramadan, insya-Allah. Dan kita kena tolong. Allah akan bagi otomatik hati kita ini akan jadi suci, bersih. Yang kelima, kelebihan yang kelima adalah menjadi saksi yang benar di hari kiamat.
Seorang penulis tidak akan pernah meninggalkan menulis menuliskan sedekahnya sehingga dibangunkan di hari kiamat sebagai orang yang Allahu Akbar, macam hari kiamat nanti akan orang-orang yang menulis yang bersedekah ni kan, kelebihan dia lah dia akan diumumkannya pada hari kiamat itu sedekah dia ni, kelebihan sedekahnya, sedekahnya sehingga dibangunkan di hari kiamat, apa namanya ni, tapi dia maksudnya di sinilah orang bersedekah inilah pada hari kiamat akan mendapat balasan yang baik untuknya, dan menjadi saksi. Harta itu, oh dia ni, apa yang dibelanjakan ni adalah harta itu sendiri akan bercakap, oh dia belanjakan di depan Allah SWT. Yang keenam adalah menghapuskan kesengsaraan. Sedekah ni dapat menghapuskan kesengsaraan dalam hadis At-Tirmizi lah. Sengsara, sakit-sakit, orang yang sakit-sakit ni kan kita sedekahlah. Buat orang yang bersedekah ni, doa dia adalah doa dia akan dimakbulkan Allah SWT. Yang ketujuh adalah mendapat perlindungan dari api neraka, daripada siksaan api neraka. Dan peliharalah dirimu daripada api neraka yang bahan bakarnya daripada manusia dan batu. Dalam surah At-Tahrim, tempat baginya di dalamnya malaikat-malaikat yang kasar, keras dan tidak mendurhakai Allah SWT terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka yang mengerjakan apa yang diperintahkan. Itulah dalam sedekah ini dia boleh menjadi pelindung kepada kita. Yang ke-8 adalah tentunya kita mau Allah dekat dengan kita kan. Bagaimana Allah dekat dengan kita? Kita mau Allah SWT dengan kita ialah kita bersedekah pada bulan Ramadan, ya. Allah yang suruh kan. Yaitu dalam surah Al-Baqarah 254, hai orang beriman, yang bermaksud hai orang yang beriman, belanjakanlah sedikit dari rezeki yang telah kami berikan. Allah yang berikan rezeki kepada kita ini kepadamu sebelum datang hari yang pada hari itu tidak ada lagi jual beli dan tidak ada lagi persahabatan dan tidak lagi syafaat. Itu hari kiamat hari akhirat lah. Dan orang-orang kafir itulah orang yang zalim, kata Allah SWT. Jadi yang ke-9 adalah menolak bala dan musibah. Bersedekah itu dapat menolak musibah yang ditakdirkan. Allah SWT sebenarnya kita dalam hidup dunia ini, kita tulah ada takdir kita. Allah akan kita punya takdir ini dan juga kita punya doa ini dia akan berjalan selari. Tapi doa pula. Kita punya takdir ini dia akan berjalan ikut kita punya usia. Allah takdirkan. Ini rezeki kau ini berapa, kan? Namun yang akan mengubahnya adalah doa. Dan doa itu akan mengubah kita punya takdir. Dan yang akan mengelak bencana adalah dengan sedekah. Bersedekahlah, sedekah. Bantu saja. Kita bantu kan. Okay, dan yang ke-10 adalah mendapat keberkahan dan keuntungan. Dalam hadis riwayat Imam Tirmizi, barang siapa yang memberikan pakaian kepada orang yang telanjang, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya pakaian dari syurga. Barang siapa yang memberi makan kepada orang yang kelaparan, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadanya makanan dari syurga. Kan Rasulullah SAW, kalau Nabi Muhammad SAW, pernah tu ada orang-orang fakir datang ke rumah Rasulullah SAW. Seorang ketua negara datang ke rumah, kemudian apa yang dibuat oleh orang fakir itu, dia ketuk, saya lapar. Kemudian istri dia beritahu, ada kurma lagi lah, kan ada kurma. Jadi dia bagi kurma kepada yang fakir itu. Bayangkan saya, kurma sebiji ya, dia ada makanan di rumah. Masya Allah kan. Jadi apa ini kita kena tiru yang ini. Masya Allah, mendapat keberkahan dan keuntungan. Siapa dalam hadis ini, siapa yang Rasulullah SAW cakap lah, maksudnya barang siapa yang memberikan pakaian kepada orang yang telanjang, orang yang tidak pakaian ni maka Allah akan berikannya pakaian di syurga. Kamu tahu apa pakaian di syurga ini? Daripada apa? Syurga ini dinding dia dibuat daripada emas, perak, saling-saling berganti, berselisih, disusun satu-satu kan. Emas kemudian di lantai ini yakut, permata dan sebagainya. Masya Allah, itu istana. Pakaian dia macam mana? Pakaian lagi cantik lah. Masya Allah. Dan siapa yang memberi makan kepada yang lapar, sebanyak orang yang lapar ini siapa-siapa saja. Kita sebagai orang Islam disuruh untuk bersedekah. Bagi makan, maka Allah SWT akan berikan makanan dari surga.
di surga nanti insya-Allah. Yang ke-11, tuan-tuan dan puan, adalah mendapat kesempatan untuk memperoleh ampun dan redha Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah, dalam hadis riwayat Muslim yang bermaksud hadis Rasulullah SAW yang bermaksud, barang siapa yang mengusir kesulitan seseorang muslim, siapa yang yang menghilangkan kesulitan seseorang muslim, Allah akan menghilangkan dia punya kesulitan darinya pada hari kiamat. Bayangkan, orang Islam dia tengah sulit, dia ada hutang, kita tolong membayar hutang dia. Bukannya banyak pun, mungkin dalam RM50, RM100 kan. Dan barang siapa yang membebaskan seorang hamba dari kesulitan dunia, maka Allah akan membebaskannya dari kesulitan di akhirat nanti. Di akhirat nanti kita tidak tahu macam mana kesulitan. Di dunia pun banyak kesulitan. Ini adalah hadis riwayat Imam Muslim lah. Jadi tuan-tuan dan puan, dengan sedekah, khususnya pada bulan Ramadan yang berlipat kali ganda ini kan, Allah akan memberikan dia keampunan. Ampun, kita mohon kepada Allah. Kita bukan mohon ampun, Allahumma ghfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ghfir lana ya Allah dhunubana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Itulah yang kita mau, Dan masuk syurga ini, kunci untuk masuk syurga adalah redha Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana hendak mendapat redha Allah Subhanahu wa taala? Untuk mendapat redha Allah Subhanahu wa taala bukannya mudah. Dia mesti kena beriman kepada Allah, yakin dengan Allah, mengucap syahadah, syahada la ilaha illallah, syahada Muhammadar Rasulullah. Selawat, yakin dengan selawat, zikir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, membaca Al-Quran. Dalam Quran itulah panduan-panduan kita. Kemudian datangkan hati kita ini. Dalam hati kita ini diceritakan bahawa hati manusia ini tiada siapa yang tahu melainkan Allah Subhanahu wa taala. Allah tahu. Kan makhluk-makhluk lain tidak akan tahu. Jadi simpanlah dalam hati kita ini Allah. Sebutlah Allah, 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 Allah. Masya Allah. Kemudian sampai kita beramal, bersolat, menggunakan solat dalam agama Islam. Solat, berpuasa, bayar zakat, haji jika mampu, iman, i'tikad kita itu ada Allah itu Tuhan saya. Maka hadirkanlah dengan berzikirlah banyak-banyak zikir, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, akbar, salawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, kurang-kurangnya. Dan insya-Allah datanglah redha Allah Subhanahu wa taala kepada kita dengan keredaan Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita, insya-Allah. Jadi saya itu saja 11 kelebihan yang saya boleh sertakan kepada orang-orang yang bersedekah pada bulan Ramadan. Jadi aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, dan sekian, terima kasih.